संग, इतना परेशानी में क्यों है? मैंने जिस काम के लिए आया था, वो काम कर नहीं पा रहा है। और बस्ती में मैंने एक लड़की से वादा किया था। ठीक है, तुम चिंता मत करो, तुम गाना गाते रहना, हाँ? मैं तुम्हारा साथ दूंगा, ठीक है? और एक महीना अच्छा से काम कर लो, उसके बाद तुमको मैं स्टूडियो लेके जाऊंगा तो गाना गाने के लिए। अभी अच्छा से काम कर लो, परेशानी मत हो, चलो चलते हैं। Ai kai Tamjara. No so lemésiyém burém bitoma émdang. Tamsuba bíro no kinmang. Ek peg ko nopak tínggela. Tetpoto, tetpoto, bíro no dopak kinyépé. Ayop tetto. Típolai, típolai. Bíro no ngodok ayop doyidém kíbipé. Kai Tamjara, nok lupénamdém lutobo. Tamsuba, nok MAC dé sémpé típadoné. Yumérom no ngokkémpé tílangkíto. Tegau ki bot. Ai kai Tamjara, no Mising mané, no Mising manémpé kam no MAC-ém burém bilatoman? Aimíla iyé, aimam ngopak sakoripé títabbé. Tani gokum sugela amin tulai mugla pakkandun tani sém. Ai Tamsuba, no lubado dandumala. Aimíla sé, aimam benne sitsengo. Sugo, botol bet gero pakdo. Okko? Tatto, kai Tamjera. No aíkum so dunggela, no ngom soddíng morkiton. Nopak, lékomam léko langi jalo panpé lagiyépé. Ansulangka no dei, mépal dulang. Ansulang, lékomam léko no si. Ngaso darar porimílo réngamém mal kípayéku. Mépasulang dei, Tamjer Tamjera. Koma démpin réngamém lagiba. Mittup dé kamal spoon dém siné mitpan dubon. Édé lomé gaku dialogue dém ko talli na. So kípan na pala kota no. Nok ek porok sob sobe ném sin so kípan momapé. Tamsuba no mépal dulang, ngo léttok dusoyé. Ansulang, Tamsuba no karalo sin kangkusumapé. Poda pot paka dei. Ao bí okolopé gídang, so tetpoto. Okkan babu? Ao Muglínga, nok midadém ngo lígasé mobiyébé malang. No aiyopé mosisurun. Babu, Appun bí ngom toríksumang. Bíkké ajjau lokké dolu monamko dung émdak. Appun bí ngolu mopomantak. Bí kingela sin gínosang pekatto. Bí ngolu yamab lalil langgemang. Appunké babuké a hompoti appuné panam lagang apak. Bím yamang isappé imoyé. Babu. Bím so langang gela, apin dokoro kuserem bike gela, oinu yamangko labiyéku. Yes, papa. Doduram oi, o Doduram, hob gíyapoto. Okkan migoma? Doduram ano kotipoti dém bomgongolai duyébo. Sé aré sé mane. Sé aré sém kogela Appunké midado necklace mobinané dé. Ai mokkela no édé molu melu goluén, agom sém tanmi poto. Yampo Appunké midangé, dolu sok tani okéré hém goktoka. Aiyé migoma. Nok omor airop gílínémpé. Turnané dé idubong, sinané dé idubong dé. Appun, hei Appun, nom yampo midamíl biyébo mala, no lomna dukpakkang sim, ngok dudoso. Ngopak yampo nok lédíl gímínpé lomna dukpakkang, dukkang, dukkang, lomkang. Tani sé ok mémisulun. Kolkai asin dé médopé. Atai, no so tetkítoka. Atai, nom sir bí okai ludagané? Atai, sir bí ngom nitom cassette mobonam agom kona ludagané. Émpigél atai méyum manibo, Appun bí ngom mala gínam kona katoné. Hei! Maning agom métok, bastob ager kodan gertopen. Émpigéla atai, gasungkoi khorsa gídaggom no nitom cassette dém moparuyé. Hello, Talong, lomtobo pé, nolu okol dun? Atéra oko midang malang. Okai keli meli mílo nolum kadum modum supaipé. Atiané momna lomna gítok. Sabji. शीशाम, तुमको गाना बनाने के लिए मैं स्टूडियो ले जाना चाहता हूँ। चलो, आज ही चलते हैं। हाँ साब जी, अभी आता हूँ, आप बैठिए। Appun kanna, kédan kédanné bulu pak gípíyépébo. No kangkanopé kasi bomtoka. Odokké omomé sin lenyi lensa moto open. Sampé mílo. Appun ké abbo, Appun ké abbo, Appun bí katomasol? Okkom to, okkom ludunga. Owé, owé. Omam katomanga. Dupoto, dupoto. Dai, dai ngok tukam dopakko. Kapé iyané, ngok kap lubisu iyané. Kédan bulu mi. Kédané ngok tukta sémpéni kaboné. Doto, doto ngom iyam tuto. Kapé iyané. Muglíngké abba kédan nani kapikan. Nok yok tukut betgang.